Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayo mitu yake. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Kampani ya Sovereign Metals Limited ili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito zachuma ndi chitukuko cha dziko lino kupyolera ku phindu la ndalama pafupifupi 1.1 trillion kwacha omwe azipeza pa chaka. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya ligi ya chigawo chakumwera ya Ekhaya ndi mwayi odzigulira malo mu ligi yayikulu ya TNM itagonjetsa timu ya Nyambadwe masanawa. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Mlembi wamkulu mu nduna wa zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, Mayi Elizabeth Gomani Chindevu ndiye wapereka pempholi. Mayi Chindevu anena izi kuchiladzulo pokonzekera za tsiku lomwe zimachitika pa 15 Januwale chaka chilichonse. Secret Segula wafika ndi ripoti. Pa 15 January chaka chilichonse dziko la Malawi limakumbukira m'busa John Chilembwe yemwe anathandiza kumenyera ufulu wa dziko lino kuchokera kwa atsamunda. Chaka ndi chaka mwambowu umachitikira kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission boma la Chiladzulo, mpingo omwe m'busa John Chilembwe anakhazikitsa. Poyankhula ndi atolankhani m'bomali, mlembi wamkulu mu nduna wa zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, Mayi Elizabeth Gomani Chindevu ati tsikuli ndilofunika kwambiri ku dziko lino kamba kuti limakumbutsa zovuta zomwe makolo athu anakumana nazo komanso zomwe anachita pofuna kuthana ndi nkhanzazi motsogozedwa ndi m'busa John Chilembwe. Achindevu alimbikitsa dziko muno kuti akhale ololerana kuti zomwe ankafuna m'busa Chilembwe zikwaniritsidwe. Ndipo pakuzindikira phindu lake la ntchito imene John Chilembwe anagwira, chifukwa chake boma linakhazikitsa tsiku limene lili kuti ngati Amalawi tisamatenge ufulu wathu umene tili nawo for granted, koma tizizindikira kuti pali anthu ena amene anakhetsa mwazi wawo kuti tikhale ndi ufulu umene. Mtsogoleri wa mpingo wa Providence Industrial Mission m'busa Wilson Mindambo wati pakadali pano mpingowo ukuyankhula ndi azipani zosiyanasiyana kuti tsikuli lidzakhala mapemphero osati ndale. Ine tachita kuti ndale zisalowerere mapemphero a chaka chino ndikuyankhula ndi anzathu andale amene atizungulira kuno, achilandire monga ana achiladzulo, achilandire monga Amalawi, kuti tichite mwambo wa mapemphero wosakhala tionesenso mbali zathu. Ndipo poyankhulako mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy a Boniface Chibwana atsindika kufunika kuti otsatira zipani azikhala mololerana kamba kuti zipani za ndale zimathandiza pa chitukuko cha dziko. John Chilembweyo mmene amapanga fight atsamunda, chachikulu chimene amafuna ndi chani? Kwakukulu amafuna kuti ngati Amalawi tidzimire patokha pachuma, ngati Amalawi mwina tisamagwiritsidwe ntchito ndi anthu ena, titenge dziko limanja mwathu. Ndi titenga dziko limanja mwathu, kwakukulu ifeyo ngati Amalawi tikagwira ntchito pamodzi, tikadalirana, tikapanga ndale zoti zopititsa patsogolo dziko lino. Chikondwerero cha chaka chino chichitika pamutu woti bwerani kwa ine kuti mupeze mpumulo kuchokera ku buku la Baibulo la Mateyu 11 verse 28 mpaka 30. Secret Segula, MBC Chiladzulo. Komiti yoona za ulimi ya nyumba ya malamulo yati mkofunika kuti bungwe la National Food Reserve Agency NFRA ligwetse nkhokwe zake zisanu ndi zitatu zosungira chimanga kukanengo mu mzinda wa Lilongwe zomwe zinapendama kuyambira mchaka cha 2003. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti Aulemu Chilapondwa wanena izi pomwe anakayendera malowa ndi mamembala wena a komiti. Pomloka wafika ndi ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa National Food Reserve Agency a George Macheka, nkhokwe zisanu nzitatu zinayamba kupendeka mchaka cha 2003 ndipo kafukufuku wina anachitika mchaka cha 2010. Iwo ati mwezi uno bungweli lipezanso akatswiri ena kuti azaunike kosiriza pa zomwe zikuyenera kuchitika kuti athane ndi vutoli lomwenso akuti likupereka chiopsezo kwa ogwira ntchito pa malowa.
zimene zaweramazi ife zikutikhuza kwambiri chifukwa choti wani zayandikirana kwambiri ndi maofesi athu moti mmene zawerama zitati zagwa zikhoza kugwetsa ofesi komanso ndi kuti kuphaso anthu. Pakadali pano komiti yoona za ulimi ku nyumba ya malamulo yati iyesetsa kuthandiza bungweli kuti lipeze ndalama zokonzera nkhokwezi kuti ntchito zake zipite patsogolo. Wachiwiri kwa wapampando wa komitiyi Aulemu Chilapondwa ati nkoyenera kuti nkhokwe zokhuzidwazi azigwese ndi kumanga zina zatsopano. Kwezi zimenezi kwa ifeyo ngati komiti ya agriculture tapereka upangiri onena kuti apeze njira yoti nkhokwe zimenezi zichazo zigwetsedwe kenaka padzamangidwe zina chifukwa chinthu chimene chapendekera ngakhale nyumba kuti yapendekera sitimangaso yomweyo timagwetsa kumanga chanyowani chifukwa zimenezo zikupereka chiopsezo kwa anthu ngakhale ogwira ntchito pano kuti nthawi yake chikhozo zachitika mkugwera anthu. Bungwe la NFRA lili ndi nkhokwe 48 kumalo ake osungira chimanga ku Kanengo. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Unduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wayamikira bungwe lobwereketsa ndalama la NIF kamba kuyendetsa bwino komanso mwachangu ntchito yokongoza fetereza m'maboma onse mdziko muno. Nduna ya mundunawo Jean Sendeza yanena izi pamene anakayendera ntchitoyi kwa mpingo ku Lilongwe. Iwo ati unduna wawo uli okondwa poona kuti ali mambiri omwe akutenga ngongolezi ndi amayi komanso achinyamata. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti ili. Ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Jean Sendeza anayamikira bungwe la NIF polimbikira kugwira ntchito mosaonetsa tsankho kwa wina aliyense ndiponso poyendetsa ntchitoyi bwino. Asendeza ati ndi okondwanso poona kuti alimi ambiri omwe akutenga ngongolezi ndi amayi komanso achinyamata. Kumbokumbo komanso cholinga cha kulandira fertilizer amene nkuonetsetsa kuti njala imene ikumakhalapo chaka ndi chaka ngati dziko ipite kumapeto ndipo ithe. Tonse tikitodziwa kuti Malawi muno nambala ya anthu ambiri ndiye kuti ndi azimayi komanso achinyamata. Azimayi nawonso kudera kuno ali ndi chidwi chothetsa njala kudzera nawo ku mapulogalamu ngati anifiwa kuti akalandira fertilizer ameneyo akakhale kuti m'makomo mwawo njala mulibe, atha kusamalira ana bwinobwino komanso makomo awo kuti akakhale odzidalira. Pogawa fertilizer, mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Njetsen anatsindika kuti bungwe lawo likugwira ntchito ndi cholinga choti afikire alimi onse pozindikiranso kuti alimi ambiri mbewu zawo zili kale m'munda padakali pano. Kamba pofika tsiku la lero amene atenga zipangizo za ulimi matumba a fertilizer amene tagawa Malawi muno sanachepere 80,000. Sikuti tinganyadire kwambiri koma ndi progress yabwino chifukwa zinthu zikuyenda mothamanga kwambiri. Tukhulupira kuti ukamatha mwezi uno tikhoza kufika pakati pa 200,000 ngakhale 400,000 matumba wagawira alimi. Ndiye kuti zimene zitithandiza kuti programu ipite patsogolo kwambiri. Chifukwa chaka chino alimi onse amene apindule ndi programu tikuyerekeza kuti atafika 400,000 zitiyendera. Mfumu yayikulu akwinda nguwo boma la Lilongwe yayamikira bungwe la NIF kamba kogwira ntchito bwino ndipo kufikira madera ena omwe alimi ake anataya chikhulupiriro chopeza fertilizer chaka chino. Nkhani ya ulimi imayenda mwapendapenda chifukwa chosowa thandizo lawo choka fertilizer. Inotenga ngoti kuno ndiyo sangala kwambiri chifukwa ulimi umene ndimamvera kumbali kutali simadziwa zoti kwathu kuno kubwera bungwe imene la NIF ya mori zoti ndiri kuno kwasinye kulubwinda nguwo kwathu tilikuka nawo mmene amachita madera ena. Bungwe la NIF likupitiriza kugawa ngongole za zipangizo za ulimi monga matumba a fertilizer kapena ndalama maboma onse a mdziko muno. Bungwe ili tsopano kwa masabata asanu ndi imodzi 6 lakhala likugawa fertilizayo. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo yati kwabadwa namondwe mnyanja ya mchere ya India kumpoto chakumvuma kwa Madagascar yemwe watchulidwa dzina loti Dikeledi. Kauniuni wa namondweyu akusonyeza kuti afika mnyanja ya mchere yapakati pa mayiko a Madagascar ndi Mozambique anadutsa kumpoto kwa Madagascar la Mulungu pa 12 Januwale. Padakali pano nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo ikutsatira ndi chidwi kayendedwe ka namondweyu ndipo ichilimika kudziwitsa mtundu wa Malawi uthenga uliwonse ofunikira wokhudza namondweyu. M'masiku angapo akudzawa mvula ikuyembekezeka kuchepa mphamvu kuyambira m'madera a mchigawo chakumwera komanso apakati chifukwa cha mphepo zosakhazikika
zochokera ku mvuma. Tikumbukire kubisala pamalo potetezeka bwino kukamagwa mvula ya mabingu. Chidziwitsochi chidzawunikidwanso lachisanu pa 10 Januwale. Bungwe loona zaulumali la Malawi Council of Disability Affairs MACODA lalimbikitsa anthu aulumali osiyanasiyana kuti atenge nawo gawo pa chisankho cha chaka chino popikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana. Polankhula ndi MBC, mneneri wa bungwe la MACODA Harriet Kachimanga walangiza magulu osiyanasiyana omwe akukhudzidwa ndi zokonzekera chisankho kuphatikizapo la MEC kuti achilimike polimbikitsa anthu aulumali kutenga nawo gawo pa chisankho. Ifeyo tikufunisisa kwambiri kuti mauthenga afikire choyambirira kwa anthu amene alulumala kuti azitha kudziwa kuti atha kutengapo nawo mbali pa zisankho. Kwambiri atha kutenga nawo mbali pokhala nawo maudindo osiyanasiyana, kaya kuyimirira maudindo osiyanasiyana, kaya ngati aphungu a nyumba ya malamulo, kaya ngati maudindo onse amene angafune kuti azitha kuyima nawo chifukwa umene ndi ufulu wawo. Chachikulu amvesese kuti ndi ufulu wawo. Komanso tikufunisisa kuti athe kuzindikira kuti pa ufulu umene muzithu zinaso ndi otani. Mwachisanzo ikakhala kunkhani yoti malo azikhala ofikirika, kunkhani ya zisankho, kaya ndipo kuvota pamene, kaya ndipo olembesa zisankho, kaya zonse zochitika zili zonse zijatimati ma electoral processes. Anthu olumala azitha kumvesesa kuti ali ndi ufulu osiyanasiyana kuti atengepo nawo gawo pa zisankho. Ndiye ndi chachikulu chimene tikufunisisa kuti amvesese anthu amene ali ndi olumala kuti azidziwa kuti ndi ufulu wawo kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana kapena nkhani zosiyanasiyana zokhuza chisankho. Ndi cholinga chokuti athe kukwaniritsa nawo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Kampani ya Sovereign Metals Limited ili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito zachuma ndi chitukuko cha dziko lino kupyolera ku phindu la ndalama pafupifupi 1.1 trillion kwacha zomwe azipeze pa chaka. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya ligi ya chigawo chakumwera ya Ekhaya ndi mwayi odzigulira malo mu ligi yayikulu ya TNM itagonjetsa timu ya Nyambadwe Masanawa. Takulandilaninso gawo lina la nkhani zathu. Nkhani za malonda, mgodi wa miyala ya mtengo wapatali kukasiya mu mzinda wa Lilongwe utha kumatulutsa ndalama zokwana $645 million pafupifupi 1.1 trillion kwacha pa chaka, malingana ndi kampani ya Sovereign Metals Limited yomwe idzikumba ndi kugulitsa miyalayi. Justin Mkweo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kampani ya Sovereign Metals Limited yakhala ikusaka ndalama zoyendesera ntchito ya mgodiwu kuzera pa msika wa masheya wa Australian Securities Exchange ASX. Pofuna kuti anthu agule masheya othandizira ntchitoyi, akuluakulu a kampaniyi anauza anthu za phindu lomwe lili mu mgodi wa kukasiya. Malingana ndi zomwe ananena akuluakuluwa, mgodiwu utha kumatulutsa ndalama zokwana $645 million zomwe ndi pafupifupi 1.1 trillion kwacha pa chaka. Sovereign Metals Limited yati izi zikutanthauza kuti mu mgodiwu mutha kupezeka phindu, profit pa Chingerezi, lokwana $415 million zomwe ndi pafupifupi 726.6 billion kwacha chaka chilichonse. Kampani yati miyala yomwe ili kukasiya itha kukumbidwa kwa zaka zopitirira 70 70 zomwe zikupangisa dziko lino kukhala ndi miyala imeneyi yochuluka kuposa maiko onse pa dziko lapansi. Pakadali pano Sovereign Metals Limited yapeza kale kampani zomwe zizigula miyalayi. Poyankhulapo pa nkhaniyi, katswiri pa nkhani za migodi Agren Malunga ati ichi ndi chitukuko chachikulu. Iwo ati boma lipindula kwambiri ndi ntchitoyi kuzera mu ndalama zosiyanasiyana monga umwini komanso misonkho, kupatulako kuti anthu ozungulira derali alandira zitukuko zosiyanasiyana. Makhawo labanga matula kwambiri kuti anzali apindu. Zimenezo ndi zakale pakali pano dziko lapansi nkhani za migodi zapita patsogolo kwambiri komanso zikuunikidwa kwambiri
pasakhale mantha ndithu kuti ndalama zonse zidapita kunja. Zambiri zidatha m'malawi muno mwina asotseka ya ndalama zimene kampani imene ipange zidzakhala m'malawi muno. Mwezi wa Februwale chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa masomphenya otchedwa ATM strategy omwe akugwiritsa ntchito ulimi, zokopa alendo komanso migodi potukula chuma cha dziko lino. Masomphenyawa agwira msewu kudzera mu ntchito zosiyanasiyana za boma zomwe zina zayamba kale kubereka zipatso. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Dziko la Malawi layamba kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono popereka insurance za galimoto. Malinga ndi bungwe loona za kampani za insurance mdziko muno la Insurance Association of Malawi IAM, ndondomeko ya makonoyi ndi yabwino chifukwa mwa zina ichepetsa mchitidwe ogwiritsa ntchito insurance za chinyengo m'misewu ya dziko lino. Dave Omar ali ndi nkhani yonse. Pamkumano ndi olemba nkhani komanso apolisi amchigawo chakumawa omwe unachitikira ku Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu akubungwe loona za kampani za insurance mdziko muno la Insurance Association of Malawi, Adaus Koyokwa, ati ndondomeko yatsopano yopezera insurance ya galimoto sidzifunikanso kuti ofuna insurance adzipita ku kampani komweko, koma m'malo mwake chilichonse adzichita okha pa lamya yawo ya m'manja kapena pa kompyuta, zomwe sizipereka mpata kwa akambelembere kuti azipanga insurance mwachinyengo. Iwo ati ndondomeko ya makonoyi ithandizanso kuti achitetezo adzitha kudziwa msanga galimoto zobedwa, chifukwa m'mbuyomu munthu amatha kuba galimoto nkukayikhomera insurance bwinobwino, koma ndi ndondomeko yatsopanoyi zimenezi sizitheka, chifukwa apolisi akayimitsa galimoto pa msewu kungogwiritsa ntchito lamya yawo ya m'manja adzitha kudziwa mbiri ya galimoto lomwe ayimitsalo. Zambiri zasintha. Choyamba tinganene kuti kufulumira kolandira insurance iyo. Chachiwiri tinenapo kuti mbuyomu timathomva kuti magalimoto abedwa kumosadziwa kuti galimoto inabedwa insurance nkuipanga insure ndetu. Koma ndi system imene itapatsidwayi galimoto isanapangidwe insure izithawi kulongosoleratu kuti galimoto njobedwa kapena ayi. So zinthu zambiri tikuona kuti zisintha mmene yamba kupanga system imeneyi. Nawo apolisi oona za pansewu ayamikira ndondomeko yatsopanoyi chifukwa yawachepetsera ntchito. Malingana ndi Superintendent Frank Kasunda aku polisi ya Zomba, ndondomeko imeneyi ndi yabwino chifukwa ndiyothandizanso pa chitukuko cha dziko. Tikakumana ndi galimoto imene insurance yake sikuoneka bwino kapena tikuyikayikira, zimakhala zovuta kuti tidziwe pene pajapa. Pokapokapo tichite contact ku office ya insurance kapena tichite kuyenda kufika pene kujapa. Koma ndi imene yabwera yatsopanoyo ndiye kuti tikakhala pansi pene pajapa tikungogwiritsa ntchito foni ndi kuchita panchi molingana motengera galimoto namba ya galimoto imene tikuyifufuzayo. Ndondomeko iyi inayamba kugwira ntchito mwezi wa Okutobala chaka cha 2024, koma pa 1 January 2025 ndi tsiku limene kampani zonse za insurance mdziko muno zidasiya kugwiritsa ntchito ndondomeko yakale yogwiritsa ntchito mapepala ndi kuyamba kugwiritsa ntchito njira yatsopanoyi yomwe ndi yaluso la kompyuta. Dave Omar, MBC Mangochi. Munkhani za masewero Mzuzu Golf Club ali tsogolo la achichepere omwe amasewera masewero a golf ku chigawo chakumpoto ndi Lowala, zomwe akuti zithandiza kukhala ndi timu yamphamvu ya achichepere komanso dziko lino. Mphunzitsi wa masewero wa ku Mzuzu Golf Club a Miraji Mohammed anena izi poyamba pa maphunziro amasewerowa achinyamata okwana 27 omwe aphunzire masewero a golf kwa miyezi 2. Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Atamaliza maphunziro ena amasewero a golf mwezi watha, Mzuzu Golf Club alembanso achichepere ena 27 ochokera msukulu zosiyanasiyana mzinda wa Mzuzu kuti achitenso maphunziro amasewerowa kwa miyezi 2. Cholinga cha maphunzirowa ndi kusula osewera atsopano amasewerowa mu chigawochi. Poyankhula ndi mphunzitsi wa masewerowa Miraji Mohammed anati akukhulupirira kuti maphunzirowa athandiza kukhala ndi timu yamphamvu ya golf ya kuchigawo chakumpoto komanso ya dziko lonse. Ifeyo cholinga cha ifeyo monga mukudziwa ndi kuti masewera wawa kunoku anali masewera oti samadziwika. Choyambirira kwenikweni tifuna tiyambe ndi kumpikisano pakati pa maskulu aja akapikisana titengeso ana amene ali ndi kuthekera pamene pajapo ayimirire Mzuzu ngati ana mu Mzuzu amene anthu kuti akalimbiraneso ndi azinzawo amaklabu mwina ngati ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Kasasa kaya ndi ku Zomba. Mukati mwa ana amenewo ndi pamene tizatenge luso sono loti
tizanena kuti national team yoyimira Malawi izachokera pamenepo. mkulu woyang'anira masewero a golf osewera achichepere pa Mzuzu Golf Club Akefas Nyirongo anati masewero a golf ndi ofunikira kwambiri kwa achinyamata, ndipo anapempha makolo kuti adzitumiza ana awo kukaphunzira kaseweredwe. Kwa makolo ndikuwapempha kuti amene ali nkuthekera kwanena kuti atha kutumiza ana awo kumabwera ku masewero a golf kuno ndi olandiridwa. Ifeyo monga ine mkulu wa ana amene akusewera magolf kuno ku Mzuzu tikuwayamema makolo onse kuti bweresani ana awo kuti ana amene wawa aziona zochita asamangokhala kumamwina kumasewera zinthu zina zake zosati zingathandizire pa moyo wake. Mmodzi mwa omwe anaphunzirapo pa Mzuzu Golf Club Ivan Kondani Ngombende walimbikitsa ophunzirawa kuti akhale ndi chidwi, ati kamba kuti masewero a golf ali ndi ubwino wambiri. Anawa asipanga bwino mu chisewero cha golf chifukwa chake chimapangisa anawa kuti azikula kuti asewera golf kuti iwo nthawi inaso anzawonso azawasatiziraso mene akuchitaso. Pakadali pano Muhammad ati ophunzirawa azakhala ndi mpikisano asanamalize maphunzirowa, pomwe azalandire mphoto ndi thandizo lochokera MedHealth. Rudovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Tsopano tione nkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya ligi ya chigawo chakumwera ya Ekhaya idzigulira malo mu ligi yayikulu ya TNM ngati ingapambane masewero ake ndi timu ya Nyambadwe masanawa. Masewero achitikira pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Olemba nkhani za masewero kuno ku MBC Norbert Jamison tinaye muno mu studio muno kuti atambasule zambiri zokhudzana ndi nkhani yokhudzana ndi mwayi umene Ekhaya ili nayo. Jameson ndikulandire mu studio muno tsiku la lero. Simundikonza dzinayo mandiyang'ana kwambiri nati Jameson. Sinasokoneza kwambiri. Mwayi wa Ekhaya masana wano ndi wotani kuti itha kupeza mwayi kapena kuti mwayi ulipo? Mwayi ndi wokulu kwambiri monga amene munafotokozera kuti kangopambana masewero alero ndi Nyambadwe United ndi kuti yalowa mu TNM Super League komanso kukhala akatswiri a ligi ya chigawo chakumwera. Pakadali pano Ekhaya ili ndi mapoint 28 ndimene kutsogola, pambuyo pake pa Red Lions yomwe ili ndi mapoint 23, akusiyana mapoint 5 aliyense watsala ndi masewero awiri. Kusonyeza kuti timu ya Ekhaya ikapambana lero ifika pa 31 points. Red Lions ikapambana masewero ake onse awiri otsala idzamalizira pa 29 points. Ndikuti sifikira mulingo wa 31 points omwe Ekhaya ingapeze lero itati yachita bwino. Ndikuti Ekhaya ingoyena ipambane lero lino. Komanso pali njira ina yonena kuti Ekhaya ikhoza kugonja lerolo, komanso ngati Red Lions yosipambana masewero ake amene ikusewera lero ndi Wanderers Reserve. Ndikuti Ekhaya ikhalanso akatswiri ilo wa Super League angakhale masewero akewo isachite bwino. Ndiye pali njira ziwiri, ipambane masewero ake kapena kwinako ingoyang'anira kuti Red Lions isapambane ndikuti zake zaera. Tikumvaso nkhani yokhudzana ndi Blue Eagles. Autizayenda kumeneko. Blue Eagles nayenso zake zayenda, yalowanso mu Super League. Mukumbukira kuti mbuyo omwe kusewera Super League koma inatuluka chaka chatha. Ndi apapa yabwereranso dzulo itachita bwino masewero ake, yakhala akatswiri a ligi ya chigawo chapakati. Masewero sanamalize kumeneko, yatsala masewero awiri koma yapambanabe chifukwa ili kutali kwambiri. Amene akutsatira a Villa FC sangaipeze akusiyana mapoint okwana 14 pakadali pano. Ndiye Blue Eagles yachita bwino kwambiri, masewero 20 amene asewera pakadali pano yapambana masewero 17, madraw atatu. Ndiye chaka chamawa makamaka chaka chomwe chino ndikuti tionanso Blue Eagles mu Super League. Komanso chigawo chakumpoto anamaliza kale kumeneko, timu imene ya Songwe Border United inalowa kale mu Super League. Mwachidule si tinachedwe makamaka matimu asana chedwe makamaka league sina chedwe kumalizitsidwa kapena apopo ndizoona kuti achedwa kumaliza chifukwa ndakamba kale kuti ku chigawo chakumpoto anachita machawi anamaliza kale, katswiri anapezeka kale. Ligi ilikambayi ndi ligi ya 2024 ukayang'ana maligi mipikisano ikulu ngati Super League anamaliza kale zonse, koma maligi amzigawo makamaka kuno kumwera komanso pakati ndi amene anatsala. Zimayenera kuti adzimaliza tisanalowe chaka chinacho. December ija akhale kuti zonse zatha, koma akuti anakumana ndi mavuto osiyana-siyana. Koma kutsogoloku abunga la Football Association of Malawi akonza kuyambira chaka chino kuti maligi onse adzitha mu nthawi yake. Akamamaliza a Super League ndi zina zonse nawonso amzigawo adzimaliza chaka chomwecho osapitirira mpaka nakalowa chaka chinacho.
Ndikuthokoze kwambiri Norbert chifukwa chotipatsira tsaranitsarani okhuzana ndi ekaya. Koma ndikuyembekeza kuti ekaya ichita bwino. Ikalowa mu TNM Super League. Tikuyembekeza kuti ikhoza kuchita bwino. Ulipo mangosangalala kuti kulowa. Yeah, zakhala sikuvuta matimu akumwera akalowa nthawi zambiri amakatuluka. Tikuyembekeza kuti ekaya ikalowa ikachita zakupya. Ndithu. Amene Norbert Jameson mtolankhani wathu kuchokera kuno ku MBC pa nkhani yokhudzana ndi masewero. Ndipo tikatere tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano. Koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Kampani ya Sovereign Metals Limited ili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito za chuma ndi chitukuko cha dziko lino kupyolera ku phindu la ndalama pafupifupi 1.1 trillion kwacha zomwe azipeza pa chaka. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya ligi ya chigawo chakumwera ya Ekaya ndi mwayi odzigulira malo mu ligi yayikulu ya TNM itagonjetsa timu ya Nyambadwe masanawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.